Шупашкартан Ҫӗнӗ Шупашкара ҫӑмӑллӑнах троллейбуспа ҫитме пулать. Электричество вӑйӗпе те, аккумуляторпа та ӗҫлеме пултаракан ҫӗнӗ йышши транспорт тест мелӗпе ҫула тухрӗ. Вӑхӑта та, енчӗке те перекетлеме май паракан троллейбуса халӑхпа пӗрле республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хакларӗ. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкара малашне автобуспа, маршруткӑпа кӑна мар, ҫакнашкал ҫӗнӗ йышши троллейбуспа ҫитме май пур. Троллейбус маршручӗ тӗп хулари Хӗрлӗ тӳремрен пуҫланать, 33 ҫухрӑм ҫурӑ тӑсӑлать. Ҫул ҫинче пӗтӗмпе 23 чарӑну вырӑнӗ пулӗ. Кӑҫалхи ҫул эпир пӗр миллиард тенкӗ укҫа-тенкӗ ытларах уйӑрса ҫӗнӗ троллейбуссем илсе тӑвасшӑн. Шупашкар хулинче те, Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче те, мӗншӗн тесессӗн троллейбуссем кивӗ. Вӗсем паянхи пурнӑҫпа ҫыпӑҫса тӑмаҫҫӗ тесе каласшӑн. Пассажирсем хӑйсен кӑткӑс ыйтусене яланах ҫӗкленӗ, ҫӗклеҫҫӗ те. Ҫавна май эпир ҫак конкурентлӑ средара туса парасшӑн пассажирсем валли лайӑхрах майсем. Мӗншӗн тесен троллейбус ӗҫлет паянхи куна электричество энергинчен. Ҫавна май каласшӑн вӑл топливо ҫунтармасть, бензин ҫунтармасть, сывлӑша сие килмест, экологи енчен илес пулсассӑн питӗ экологичный вид транспорта тетпӗр. Ӑшӑ хатӗрӗсем, кондиционер, хыпарсем пӗлтерекен ятарлӑ табло. Транспорт салонӗнчи тата урамри лару-тӑрӑва асӑрхама ҫичӗ сӑнав камери вырнаҫтарнӑ. Пуҫласа троллейбуспа ҫула тухакансем ҫӗнӗлӗхе хаклама ӗлкӗрчӗҫ. Чун савӑнать, троллейбусӗ питӗ лайӑх. Халь килтӗмӗр мӗн чухлӗ прям ҫулӗ лайӑх, троллейбусӗ пӗрре те сиктермест. Ну, пирӗн Ҫӗнӗ Шупашкар ҫыннисемшӗн, Юраково ҫыннисемшӗн питӗ малтан, мӗнле каламалла, йывӑрччӗ ҫӳреме Шупашкара. Кам мӗнле май килет, ҫавӑн пек ларса килнӗ. Маршрутка ҫинче унта сиссе те юлаймастӑн. Ни ура ҫине тӑма май ҫук, ни унталла-кунталла силлет, питӗ хӑвӑрт каять те остановкӑсене хӑш-пӗр чухне сиктерсе те хӑваран. А кунта питӗ объявлять тӑвать, калать остановкине вырӑсла, чӑвашла. Чарӑну пир-авӑр комбиначӗ. Водитель ятарлӑ пускӑчпа пуссанах троллейбусӑн мӑйракисем пралукран вӗҫерӗнсе пуҫтарӑнаҫҫӗ. Малалла вӑл аккумулятор вӑйӗпе ӗҫлет. Ҫапла 30 ытла ҫухрӑм парӑнтарма пултарать. Шупашкартан 100-мӗш маршрутпа ҫӳрекен транспорт ирхине ҫула 6 сехет те 7 минутра тухать. Юлашки 19 сехетре тапранать. Чи нумаййи те троллейбуссене 20 минут кӗтмелле пулать. Темиҫе транспорта куҫса лармасӑр пӗр хуларан теприне ҫитме май паракан троллейбус ҫул ҫӳреве кӑрлач уйӑхӗн 13-мӗшӗнче тухӗ. Электронлӑ енчӗкпе усӑ куракансемшӗн билет хакӗ 25 тенкӗ, укҫан тӳлекенсемшӗн 26 тенкӗ пулӗ. Шупашкарта билет хакӗ 20 тата 22 тенкӗпе танлашӗ. Тунтикунран ҫула 4 троллейбус тухӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов, Павел Ритков. Поздравляю всех!